o te tangi lo tamai, ia te oia o lai, ia mangalo usese, ia lo fafua mai, o te fia salamo, ia te aima mea tua, ia au mai le lotofo, o ia lo fafua mai, ua le maua soulelei, na o mea e lea ngai, wana watu ia te oe, ia lo fafua mai, o te fia salamo, ia te aima mea tua, ai ia au mai le lotofo, o ia lo fafua mai, o te fia salamo, ia te aima mea tua, ia au mai le lotofo, o ia lo fafua mai. Alleluia, alleluia, e mamalu o e sili sili ese oe, e ofo ngia oe, e mata utia oe. Alleluia, alleluia, alleluia. Glory, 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 glory. Fa'ane ene eina oe, fa'ane ene eina oe, fa'ane ene eina oe. Alleluia, alleluia, alleluia. Sili sili ese, sili sili ese, sili sili ese lava oe. Lea tua o Abramo, lea tua o Isaako, lea tua oe o Iakopo. Alleluia, alleluia, alleluia. Te la e le vi inga, e te pale I vi inga, e te afio I vi inga. Halleluia, wana o oe to tasi e o vai, halleluia, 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 tamale alo male nganga pa ia. Halleluia, e mamalu oe, e sili sili ese oe, sili sili ese oe. E ofo ngia oe, e ofo ngia oe, e whaiva venga oe, e mata utia oe, le atua le tama, le atua le alo, le atua le nganga pa ia. Hallelujah, tu mau ia te oe lo lava vi inga I le nei tai au e o I le whaavau lau. Ia mātou whaafta, ia tō no mātou moa fia le nei vaenga. O le tai au I au whaamleanga, suaina fo I le ie. Hallelujah, I lo manu ia I le pa e la o fio I me uma whatasi mea tātou ma la o fio. I wato mea uma I le vi inga o oe le atua e whaavau. Le atua o Abramo, le atua o Isaac, le atua oe o Iakob. Ia vi lo suafa o no Iesu. Amene, amene. Fatalo fatu le nei tai au le suafa manu malo Iesu Keriso lo tatou o li ima lo tatou faola. Fatalo fatu le aima le fatu atua. Fatalo fatu I tama matene. Hallelujah, ta mama tina usu matua faafine. Ele ngata foi lea. Hallelujah, o na le atua. Tatou nuti mea fatasi ona ole manu malo. Keriso fasoa.
ia whatalo whatu fo i le ainga hallelujah ma le tino keriso whatalo whatu tutuila Amerika Samoa i le nei tai au ta pena to fo i mo sauninga ia mamana wa anga pa ia ona o le asane i tona Amerika Samoa ta lofa tanu masa family mi ia le lei whamanu atu le atua i ta pena nga mo le sapati o le nei tai au mi ia le lei mea sili ua whaia e le atua hallelujah ilo nanga le lei malona lofa o i oai lava so stasi e tau mai le nei tai au ia whamanu atu le atua mo oe whamanu ia le atua i me umalamu i o mea uma i le vi inga o le atua praise God hallelujah tala noa ni tai au ia tatou tala noa fo i hallelujah il whamalosi le upo le atua pe on tatou ia i le ataimi ia le uto no mai tusi le a Filipi e fa o ia le umo Filipi o le la o tatou i el Kolose saulo lea ma le tala lea tatou umo le mua le Tesalonia hallelujah ia le li whamalosi mai fo i lea vaenga o le fionga pa ia le atua tatou tusia hallelujah ia le li nga le li pa ia le atua i me umala tusia Paulo le momolte le Tesalonia hallelujah ia o Tesalonia o le tasile o ai o Makedonia tasile ai tonu o Eleni ia afalau tele atili o se ai e to tonu hallelujah praise God i to tonu o Europa ia le ia ai ona ole ngā ruenga le apostolo i le tausini o hallelujah mo le molinga o le fuqa o le manu malo ke riso ma le sa pale o le tala le lei hallelujah e ala ia ke riso i Yesu le li o le molinga inu ese le i fai mo fie aya hallelujah wa wi fa a ole ia i o Paulo i nu ia ai e le fai mo fie o tangata e leni o tangata e whai asi whainga tā. E whapena a tātou sāpalinga ma tātou ia. E unga o tātou māsani ma tātou lo aia. Nei vai tau o taimi o whainga tā mpoponga. Taimi o lo tātou ia i tau. Mori ngore sāpale mo tangata o. Ma ese o langa pe o tātou tupu mai e tātou wawai. O aso nei tātou loa whai mai tuspai o aso whainga tā o tātou whafsangai. Hallelujah, tātou whaftai i le atua e leo tātou malosi tātou te manu maloa. Tātou whaftai i le atua e leo tātou leo ni a tātou ngā luenga e saunga le mua i tātou e whaftai i le atua. Ia le nuku la lea, le nuku le oni nuku i te tonu o le pito nuku lea po le i tū malo le tau o Makedonia, le tū malo e leni. O Makedonia tu so nuku atoni sa pulinga e leni. Ia hallelujah e le whaingo fie neinu. Tofu fo i lato mo lato matua. Ia i o lato matua fu mai na to ulu mai le langi o tua seu o Apollo. Whapena i o e halu fo i o lato tali tonunga o levan o lato no fai ai whaftai i le atua ona o le molinga o lana sāpari e whaonga ai lana au whainga aruen. Ia il ngata fo i le oe o hau o i tato uma. O tātou moli ma tātou whasoa le upu le atua ma tātou ina ia whamalosi a te oe whamalosi a te au. Aua ne ia iso whawaiwai, aua ne i whese tai oe. Ia tātou ia i whamunianga le atua. Ile ekalesi o Paulo Siliwano ma Timoteo. Ile ekalesia o tangata Tesalonia. O ile atua le tamaa. Male ali i o Yesu Keriso. Matau le fotala inga ne ia Paulo e le whapete ia ua o fua i Tesalonia. E ia i tangata i uta ia la e to toa tumu. Hallelujah, to tele tangata whasalawina. Hallelujah, le teimin whasalawina i le ekalesia. Vi ia le li
o tangata lai o salalau atu hanga i tonu Europa tele, Europa Asia iti. So stafo laulangi alu anga i lalo i tui saute i Afrika, i nuo ai kupito, aleluia, anga i atu i nuu umana i Aitiope, ia manu una olo umatua faatumulia i tangata salalau solo le nuu o le atu. Aleluia, ese fo il whainga e le atu, salalau whaapea tangata. Ole ese fo ile au ala ole. Mo linga ole savali. Pi fo linga o lai o atu tangata. Haleluia ua fasara la wina ona ole pule a Roma. Haleluia ala moli e ile fe au ole atu ai oa ma le fe au. E uina ele o i eise malosi ale fatua tua ile atua. Olo o muli atu e ave fe au ole nganga pa i. E wha malo sia lana whanau wha pena i tātou. Levana o maitala le lei. Ale ae ese ale me whasanga ia. O le tātou tilo le tala le lei wai Samoa. E nā tātou pe pesela le tala le lei. Ale mana onga ia wha mamaina i tātou le tala le lei. O tātou whiinu ma ai. Hallelujah le tino ma le toto. Ma le tino ma le toto i Yesu Keriso. E pe ona ia fetala ia el sakala me tole wha manatunga. O lo tino le nei. O lo toto le nei. Ua wha malingi ina. Mota ngata e totele. Mo le lalo langi ato. Se le ai ele ia te ia le ola. O se le inu ele o ia te ia le ola. Lono wingo le ale upo le ai male o le talia. O le talia a le upo le ale atu ai au na tātou talia. O Paulo la ma siliwano sila lea o tangata leo ngoi ya sila. Haleluia. O Paulo ma siliwano ia ma Timoteo ile e kalesia tangata Tesalonia o ile atua ia o tolu a ia sila ma Timoteo ma Paulo ia ma nisi fo i tangata ele o ta uwal to telo nisi na ai fo i nisi tangata efe. Ala wanga na lima mai ona le tala inga Paulo masila ia leo o mai i Tesalonia o le lua ai leo ai o Eleni ua tau i ai mua Filipi leo o matu le tusi a Filipi le tusi na tusi mai i totonu o tusi lea aleluia pe foringa mai o tusi lea na tusi e Paulo i totonu o Efeso po Korinito na tusi lea Tesalonia. Ele o se tusi na tusi mai. Haleluia pena au mai tutonu o le falpuipui. O le tusi lea Tesalonia. Ia le fapeolua i tusi ale na tusi e Paulo. E mo moli mai i tusi ngā Paulo. Ia o le tala nawa pe o tusi lea na au mai e Paulo e toi whamalosi mai ai. Le e kalesia. Haleluia i Tesalonia. Fa pena foi fa malosi tātou wa. Tele te mo leva na ile upo le tu leva ia. Tātou te va ia la ba io tātou o langa fa maualunga i me te fa maualunga i se mea. E se mea te le fia pa u i lalo te le fia tu i lalo wisu. Te mana o e fanga mai ai lunga a. Te mana o e tali atu a el tangata. Ile mea le fa maualunga. Tali atu i lo malosi. Haleluia, le mo foi tatou i lor tatou wo i lalo. E whaatupu i nai le file mu, ele ngata foi lea. E whaatupu i nai, haleluia. Le oli ma le fia o tangata. Ia mwhapea i foi o na hola lis tangata. E tawi atu, e tali atu i le tangata wha maurunga i le file mu. Ai a tatou wo ne lunga mo tatou whai mea i lunga. Ele ova ai le whanau o ke riso i le whai povi. Wa o nei mea uma, o le whātusanga ma le whātātianga lea, o le whānau mai o ke riso ma le amata ina, o le misiona ke riso i le lalulangi, na amata mai a ke riso i lona pepe, na amata mai le wharepovi. O lono mingo le mana onga ia soli o e nisi tangata, ia sili nisi tangata uma ia te tātou. Ai o tātou ilo o ia i le taunu unga o le langi ma le ola e whabau. Ua saunia le atua mo lana whana ua i tātou. Ia le li.
Patou te whaftai atu pea. Lava ile atua, ona outou umalawa. Olo o tauta ua outou ia mātou te talo. Au penga te lelea a. Au penga le tātou te si ia tua i o tātou ainga. Si ia tu fo i ngā ruenga le atua. Si ia tu fo i lau ngā ruenga o lo whia ngai oe. Hallelujah. E iei tangata whawhita auli. E iei tangata whainga tā. Laia ngai mai celebration. Tā lofa lava. Whaftai mo le whata lofa whamunu atu le atu. E iei tangata ia tātou te sāpa pali ai polu ni fuita e ao. Hallelujah, po taimi e whaso e sā. Aia, e se le mana ia. Hallelujah. O le tatalo. E se le mana ia o le tātou tatalo. O lo leo le ta watu. Whaelo atu i le atua. Iei tangata whalape lave mai atea. E iei tangata fo if. Aia e fisoa soani mai. Aua au te le mawhaia. Au te le mawhaia. Ele aiso umalosi. Aoro. Oe ta mai ala ia ia sukeriso. E te whamalosi mai la o. E se mana ia telo. Hallelujah. Praise God. E se mana ia telo le tato i lore lei mo tato mautino. Hallelujah. O le teimi tato te talo. E male mea on tato te talo. E tui natu. Tala noa ia tama. E manatu mai. Whailoa atu ia tama. Hallelujah. Awone o tātou nofo maseita, awone o tātou ae tama, o sa mea o le ita o a mea uma, le ito tonu i le tali. Le ito tonu le afionga le atua le tali. Hallelujah. Tātou te le feme mea. Tātou te le, hallelujah. Feanga le anga, aia. E tātou te whaari le fua o ke riso ito tonu i a te i tātou. O ke riso o le loto mau lalo ia maleanga malu. Whaipule e tonu. Hallelujah. O mai mātou te whaatai pia lava i le atua ono outou umalawa. O lo tauta ua outou ia mātou te talo. Talo noa ma taulis tangata i lau te talo. Talo noa ma tausis tangata i lau te talo. Fian tangata foi o lo te talo mai mantua oi. Hallelujah. I teimi uma i le itu aso ma le itu aso. Outou la mātou talo. E lea unoa na mātou manatua i lumo o lea tua o lo tātou ta mā. O lo tātou ta mā lea. La outou ngā ruenga i le whaatotua. Ma le wha malosi i le alofa. Ma le tō maupea i le wha moe moe i lo tātou wali i o Iesu Keriso i lea. E te talo ma manatua. E le ngata fo i leo le whatoao e se atu e le ima mao tu so le ua me inge ianga e le si e kālesia i Maketonia whaasolo solo tua i le e kālesia i Pierea a ngā i atua i le e kālesia Hallelujah i Eleni Koronito whapena a e mai ala lato mafofau i le ngā ruenga saonga e te manatua i lato sanga i mai mamana onga e te manatua fo i lato oe Hallelujah, sai loto le kalesia, pe mato e kalesia mai per sepa i tiperia. Hallelujah, mato e kalesia fa ingoa. Ingoa ia e kalesia i pete fake, e kalesia i petania, le kalesia i Hallelujah, i kilikala, le kalesia i oritana, le kalesia i kalileia, le kalesia. Hallelujah, tikoa. El ngata foi leo le kalesia i Beniamina, ia e tau foi e Sarona, ia le kalesia e tau o Peteli, Nasareta, ki Peona, laulata o Olive, ia ki Peama, ma Oirama, he Perona, ia Rico, ia i foi Persepa, bena ia ingoa ia tau i le matou e kalesia. Mātou ti e tau tau wa la whaelele ina i eile anga lelei o le atua. Eile pa e le atua. Hallelujah. O la wanga ile le ngā ruenga le awari ia la uo o ila lo i nu uo Korinito. Ia po Efeso fo ile o Efeso ase eiti. A le ua e le mwhain whaangalo ina le ngā ruenga sa watu ai. Sa watu ilu mo le atua. Hallelujah. Praise God, praise God.
e lea unoa o na mātou manatua i lunga o lea tua o lo tātou tua mā lea la o tua ngā luenga i le whātua tua ma le mālosi ma le wha mālosi i lea lofa tau ria o ngā luenga ia i le whātua tua haleluia le ngata i lea o le wha mālosi i lea lofa o lea lofa ia matau ria o le wha vai lea o le mālo lea tua a le isi a lofa le tangata o se e lea o ngā le upu a lea tua wha lea o ngā te au tau tino a te utua lea o ngā le upu a lea tua pe a whai le isi a lofa pe o te tauta lainga ngana tangata ma angelu lo o le winga o le talo le poto ma le ata mai o lava haleluia lau fa so le upu a le atua le te tauta le pe o le angelu pe ai ale isi a lofa e pe ia al mea pa o fua foia pe ia al mea pa o talo varo peta pere masina ta lofa tina te talo ma lo le soi fua ia ma lo fo i le fato toa no le sauninga o le aso nafi ia ma lo ta ofise upu le lei sa au mai ia le tuspa ia le li haleluia pe na fo tato walo tu nei pe ona halo tu nei aso ia America Samoa America haleluia le United States of America ia ele ngata fo yo Hawaii haleluia manisio malo i tele o le lalangi olo ia le toto Samoa o ngaru ia ngale le ia tu le tua ma fa malosia i lato ia le ngata ina o le lotu haleluia ai loa le mea le mafua i o na alu le lotu e pe na o se mea masa ni fa pe ia le mea fa le tifa nga a e te haru tifa o nana i le ata io o hawhea le ata lea sa fa sana fai e tato wol savalalo tato wol tivoli ia tato wol io haleluia o fela o le sina ma le la fa ali isi ata mata ngofi ia o fo ina o moile na haleluia sa ba ila le mana ia o moita tala no ile ata o tato wol le lo tau tile o tata no ile upo le tu te ilo o tangata fa le nganga e fa ma ite le nganga pa ia ilo na loto ma tala no ma fa soa ai le lei o le atu i lea ekalesia ma lea ekalesia le utato o me ate tato le ekalesia filifilia le ekalesia le ise pona le ise ila le ise manu minumi o le ta ule ale ekalesia i efeso i ate tato fa na mo tato o le ekalesia le ise pona le ise manu minumi le ise ila le anga i luma o le atu le kalesia o umana ta i le toto le tamai ma moe o Yesu Kristo. E iei le oli. E iei le file mu. E iei le fia. E iei le saulotonga. Ni ia le tu. Fauino le tala le kalesia i Efeso o le kalesia i Tesalonia. Le woto e tusima iei Paulo. Hallelujah. Anga ile amatanga o le lotu ma mea uma o le kalesia haleluia folu teimi na utau nuku mai le au apostol bua lai ola tangata iutaia ile vava ai le tula fono ai le otala noa le awali ia le tula fono esel tangata haleluia o ia o le faola ia o tato ilo le lei o le whanau mai le ainga o tawita praise God o le tupu e whanau mai le ainga o tawita le tupu mo le nuu atoa, ele ngata i leo le lalo langi atoa. Haleluia o tūla i mai tupua, haleluia tai o wanuti li tupua, ua tūla i mai le maa, whai mai o le malo e le wha umati, o le malo ke riso e leo se malo i le lalo langi ne. Wa umatu le malosi o le lalo, wai le malosi ntongi le maa. Sita mai maa ana tongi ai nuti atoa. Nango le mana whaiva venga le nao loua tua. Ma le mana le nao loua tua e matau tia i mea uma. Hallelujah. Nea o whato i lalo ai le lalo langi ma lo le lalo langi ia tai. Ai a fio mai lo le malo kerusi. Na a fio mai i le taimi o le manu fe aina i lo e tani e.
ele matalatala ina wale ilo e tanielu pe fa feftoava aile o tanielu ile i tua inga manu lona malosie ati nunuti e soli o na vae me uma sa vali e ile larolangi o le ata o le malosi o romana e aia na tongi le maa o aile ma o keriso o le papa haleluya na inu aile nu uile anga i maile ala o le vai o le ola fountain of life o le maalena, o le papa lea. Hallelujah. Tautala ia i. O le maana tu lafo ina e tu funga faifari. Lea te tu lafo ina. Lea u te tu lafo. Lea tatou te tu lafo ina. Hallelujah. Ale maalena o le whaamae mautuna o lo soifua o lo wola. O Yesu Keriso. Tate tutu i le whaatua tua mo le tautonu. Waele o se atua e ba ai atu iai. A lea tua tātou te tutu i lo tātou whatua tua ma le taritonu. Pe a tātou wa ai le amata mainga o le upua lea tua ma tātou wa ai i mea uma ua whataunu uina ma mea ua tutupu. Hallelujah. Lea e whaabisa ma iei le lalolangi o tupu ma li i ma whaipule. Aia, whai maila utusi pa ia ua whai mea uma ma mea tua i le alofio a au Keriso. Le suafa fa mai Paulo ia Filipi le suafa ua fa siri ina ele atua i suafa uma. Ua fai mea uma ma mea tua i le alofiona mai. O lo ku Yesu i le laula. A le fa mai, a le laula. Fiase e fale tau te fai. O le langi o lo uno fali, o le laulangi o le mea tua i o. Amene. Amene. I ale ali. E matautia lava le atua pe a tātou tilo ie. Mi ia le. Praise God. Tala inga Paulo i to tonu o Tesalonia. Ua matou iloa le filifilia o outou. Ne au soe. O e ualofangia e le atua. Ua matou iloa le filifilia o outou e le atua. O outou o tangata whai mea le lei, o outou o tangata o baba ai atu i ai i whamanu yanga le atua i le ataimi ma le ataimi. I ai avi ia le suafa ma malu o le atua sili ese. Le atua le tamā, le atua le alo, ma le atua le anganga pa i mai Paulo. Ua matou iloa le filifilia o outou, le au soe, o e ualofangia e le atua. Io e ualofangia e le atua aisia. Hallelujah. Leanga o lana whanau o lo whata ape. O lea ua whai i lato umatangata e tala i atua wafai wa feusua i ngafa. Lea ua wanonofonista ngata matangata Tesalonia. Hallelujah. Ua leva na umau i Tesalonia. Whapenanu uma Filipi Tesalonia. A Makedonia e tomu i tangata. Tangata iutai. Lea e whaima awala e whaaffaingo fiai. Ona momoli le tala le. Le sunako ai e tala no ai tangata iutai. Hallelujah. Ma whaasoa to ai fo i le apostol. A le ua maasani fo i tangata wa o le ua lua ngana. Ngana iutai ma ngana e leni e pei ona tala no ai tangata. Le fesili tangata Tesalonia sole. Fesili tangata Filipi. Fesili tangata Makedonia. Fesili ane tangata Eleni maate nai. E o oiso se me o a ngai atu i eile tala le lei o le malo le atua. Ua mawhaina na whalau tele ilea. Ile maftanga le o le teine Eleni male. Hallelujah male tama iutaia o le whapena le tūlanga. Peon tato i lofo i Timoteo o lona tamaa. O lona sama o le iutaia o lona tina o le Eleni. O lona tina o le iutaia. A o lona sama o le Eleni. Io e aia. A wala ia le ua matauria la o matimo te o masiluano. O tangata ia o le mawhaina tautale le ngana Eleni o le fuifain whaasoa tua. Ua mafua ai o na maua le fesota inga. O le atua e tele a wala o saunia e le atua. Mo oe moa. Au tato.
o le mana onga le ia te i tātou ia whai tātou mo tangata alofangia e le atua, tātou o tangata filifilia e le atua. Haleluia ona olo tātou whatotu. Pei pue lima awae le i o atu la mātou tala le lei ia te outou na ole upu. A ole mana ma le anganga pa ia. A toa ma le mautinoa ua outou i loa la mātou wa mio ona outou. A o iai ma outou. Le a mio na whaatino, ele o se a mio wha mauarunga, ele o se a mio fiasili, a le a mio ke riso le wha maualalo. Haleluia. Olo o iai le toa whima li e mea o momoli le sāwali ma le loto maulalo. Ele o tangata whinau, a o tangata e taun whai e whaasao, o tangata e taun whai e momoli le sāwali na atu. Haleluia. Matau lea Paulo o lana polo kalame lea. O le ata o le sa taulo o ke riso. O lo tau ame. E uina e lo toi tira atu alo o whaasa taulo ina lona tangata tuai. Whaasa taulo fo ia e tangata i upu matala tangata. Ai le ngata i lea haleluia o nu ese. Vi ia le li. Malolato tau pati mai malolato finau mai. Aia. Ai whaftai i le atua. Praise God onola. Sa outou wa whaawa o mai fo i ate i mātou. Atoa maleli. Ina ua outou talia le upu. I le puapua ngātele ma le oli mai le nganga paia. E le alu le upu ma se file mu. E alu lungo puapua ngātele e ati atu to tonu o se mea whaingata. Le ale pongi sama le fili o le vau. Pea na uwhailo i ate o. Po le ale vau tu e tu mai o le. Haleluia o la au te tele wa e tā pena e whaiso maumanga. A le alu i la lora tonga vau lea. Tele mawantalo la popo. Tele mawanta muni ukini matua matautia le. Ta mu tonga, ta mu lau o. Haleluia o aitu ai ngā talo. E te maua ele aisa palasi la lole vau. Palasi la lole vau matua. Aya. Fasolo tuai. I tato mai tonga i maumanga whato anga Samoa. O le vau uhalu i lalo. Sa malu waile le whanua. Lele watu i lalo. Aya. Aya wa e atu e ese fo i le lau siusi o whato anga ma mea umayanga i mei. Penale. Penale tau fo i atu le. O le apostol. Sa o tau wha o mai fo i ate i mātou. Atoa maleli ina ua outou talia le upu i le puapua ngātele. Male oli mai le nganga pa ia. Whaalongo i le nganga pa ia. Whaalongo i nei tangata o le oli lava i le nganga pa ia. E moni a ne mia. Whai mai ne mia o atu ne mia i le nuu. Male a ingo Utah o ati le pa. Oli i le ali. Olo umalosi le. Ia iloa o le malosi mai le atua tātou te whaia ele ngā luenga e ati le pā. Au wāra tātou no malowi loa le whamoe mo le nuu. Ia iloa lo taimi. Ia tupua e tupulanga tupua e tangatsore. Sa ia ilo uta mai le whaingo le pālea. Sa ia ilo uta mai le atingo le pālea. Ai se ala le mea o le ae no fua. Ai se ala le mea na o le upu ma le ngutu. Ai te taun whaatino lo malosi whaawau. A fa wa ye le pa fa ye o le fa le fa ye o haleluia nisi me te le fato anga ma me uma e a ai ele no e a ai ai lo ai e a ai ai lo fa na wi ele tu le o nga le tu spa ia te tato ele na o le upu ma le ngutu ele na o le upu ma le ngutu ale malosi se le mana ia a Fortato mano se fa awa wa mea uma wa tu ina mai ele atua e saunia ai mea uma wa awina mai ele atua e ao ona tato ngalu lue ai ele o lea wa ave ai outou ma faawa o ie wa fatua tua uma lava i maketonia ma akaia o le whaatuatua le ua mitai mai e Paulo, le ua vivi e Paulo, le whaatuatua o te Saloni. O lo tau whaatuatua, o outou o le whaawao, an example, a model,
Hallelujah. O tō o le wha o ao. Wa wha atua tua i tangata o Maketoni. O Maketoni o le mea te le pe o whaleata. O le ingoa te le o whaleata. Ai ai to tonu ia mai te le fau. Mai te le uta. Mai te le tai. E ai tonu saina. E ai tonu toa mua. E ai tonu vai usu. E ai tonu vai nganga. E ai tonu vai loa. Ngā o vai e kele o nepi tonu nei mātou te nā o vai a mata ingoa o nu. Vai mea. Vai moso. Vi ia le atua. Vai e tele. A whai o vai e tele e malia ile loto o le tangata. E malia ile ngā lala o le tangata. E ao na mua malia lo loto malia lo Hallelujah la winu o te le fia inu ai se aua mo uwa aile ngā o singa o le a ai malenu. Mele mātou te nofo e pāpovi mo meo pāpua a. Hallelujah to ngā mau o nā uto toa mua. Vai telefon. Le avatu o le tātou polo kalame. Hallelujah. O ngā uta el mele, o ngā uta o le nu o Jerusalem, na maliu wai Keriso. Hallelujah, pena o whati ate o ngā uta o Jerusalem. Hallelujah, na tau ave e Keriso rona koluse. Whaatua ele koluse o Keriso. O I, hallelujah, na ave iai isa ako e osi ele taulanga ile maunga o moria. Le mea tonu aleta o le maunga o moria tu o le sa taulo Yesu. Le ana tanu wai e tāwita le ulu o koriata. Hallelujah, o le mea le tasi. Umana whaatau e tāwita ia aruna le tamalo sa ia puse ina wano nofo i tangata. Hallelujah, ia ele no. Ai afu. Pamai tāwita o te le au auna i le atua i mea mau o fua. Ia leli. Mea mai to tonu ia te oi te tu ina atu i lumo o le atua o le taulanga e manongi e mata ngō fio o le taulanga e whai lumo o le atua. Taulanga e vi ia i le atua i mea umatato te whaia i la le whaatotu. Mana ia whai o e whaatai te inga i sistangata. Koe whaafonga mai. O lea ua vea ai o tōu ma whaa o ao. Whaatai te inga whaa o ao. Ye ua whaatoa umalava oi Maketonia ma Akaia. Onu te tele no uia Akaia ma Maketonia. Maketonia pena o whaatoa e pea al whaatai te inga o whaleata. Maketonia na. E i to tonu Tesalonia, e i tonu Filipe, e i tonu Akaia ma le anonoa i anu una. Ia le li. Ia le atua. Ese le matanga o fio le tilo atu. Hallelujah, e whama wa whai o tau ma whaa o ao. Ha euina te lel nu o Maketonia. Aia, ua whai lava Tesalonia le va. Aia Paulo, ma whaataita inga example. Hallelujah, whaataita inga ilo lato whaatotua. Wanga lue ina mai eile whaatotosi. Ina o ina malosi. Fia ma olive ta ia i mati ngā ma whaingata. Ele fo I never fail, never give up. Vi ia le atua. Sauren whai upu le walu. O wa longo atu. Na ia te o tau le afionga le li. Ele ngata I Maketonia ma Akaia. A wasala watu foi. I mea umalama le tala I lo o tau whatua I le atua. O lea e lea o ngā ai samato upu e whai atu ai. Mana ia le tala Paulo a. Lea o ngā samato upu to e tala I Aisha. Hallelujah. Pei o le tala ale. Ale fine lenta moe ina ua whamarolo I Yesu. Le fine I lunga le vai. Ta moe le fine ta o mai. E whamai le fine ele. E whamai tangata ele o lau tala. Ina o mai ia Yesu o manuia o lato loto mai ele aila ele o lau tala na mafua ina mato whaolaina. Na mafua ina mato mai a ua whaalau tele lava o lo mato I loa wai ele a nganga pai ua mawhai o na mato I loa. Ia vi ia leli. Ia vi ia le atua. Ia manu te le ina le suafa o leli. Praise God. Hape nā le tala le wa ave I tono le no.
a vei tuli manu e fia o eleni. Hallelujah. Ele o samato upu, ele o ngā samato upu. Fa mai te ngata ina ua fio mai Yesu, wa aia le mamalu o Yesu ila na malanga whaatupu. Watu tangata eleni sa ili fa mai le au farsa i wale to e au ngā sa auto utala ma sa auto aisha wali liu le lalolangi uma ili ta marole o Yesu. Wali liu tangata ume fa pena le to e fa malosi mai o le apostolo malana tala malana upu wale au ngā sa mato upu. Aisha fa aftai ili atua le fa au ngā ina o to fa pena fo i auto i tato. E whaaftai a ile atua no le pai atu i ate o e pai mai ate. Pai ilana au tālai, ilana au fola mai la atou o e momoli le sāvali o keriso o malo i loto o tangata. Vi ele li, agale lei mai le atua le nei tai au. Whai o e matangata e whaamanui ai, so se tasi so se tangata. Hallelujah. E whaalongolongo i le upua le atua i le atai mima le atai. Wa o ila tō lava o i loa i le tala i ate i mātou i winga. A wā o ila tō lava o i loa i le tala i ate i mātou i le winga o lo mātou o atu i ate o tō nā. Malo o tō ni liu mai i le atua nai tupua ina o tō au auna i le atua soifua. Hallelujah. I le atua soifua male moni. Ia, leo matua kua whamanguvia le ngā ruenga. Teiru e manuia le ngā ruenga le atua ina ua e tūlai, ua o tūlai. Le ase me ua whaia le nganga pa ia te oe whamanuia i oe. Ea, loro teimi le tate tūlai ei. Loro teimi le tate arise. Make a move. Hallelujah. Faise ngā ioinga. Hallelujah, o whaamanuia mai lea tua tata watu i se tangata. Lele lei sili ese o ia na whaola mai i ate i tato. O ia o Yesu Kirisu. Mai lea whai blessful. Ma ia whaatari atu. Ma ia whaatari atu i lo na alo mai le langi. O lena toi whaatuina mai e ia na ie uoti. O Yesu lea. O le la vea e mai i ate i mai ia i tātou ai le toa sā tari lo wainga e ai le toa sā o le atua. Ia i le aso e umai le alofa tu noa ai li lingi ifo e le atua lona toa sā. Ia te i latou o e le whalongo. Ia te i latou o e le ana. Sili o e sili a o le tangata i loa le tala lelei. Ai nofo. O i loa le tala lelei. Aolo ola pea i se o langa le tala whengai. Olo ola pe i se o langa whaamaualunga. Olo ola pe i se o langa tu vale. Hallelujah. Ma le whaongale le ia. Vi ia le atua. Le mana ongo le atua. Ue soifua ma e ola le pule wha soifua le atua. I le ola mai le atua. Why not arise and walk? Why not stand and go? Hallelujah. Preach the gospel. Hallelujah. Hallelujah. Share the gospel of Jesus Christ in a different country, in a different people that you meet in your way. Hallelujah. Yangale leile atua. Ia pa ia tu le atua. Sau, fai sau, se tala le lei, fai se fe au, fai se ngā yoinga, fai se ngā ruenga molo uso. Hallelujah. Molo tua oi ia le vai tangata e waleva ele aise fa mo leola. Ka kia pe ia va aise nga fo. Ma aise nga fo we tanga. Wo tu tanga fo a mo tangata tuai. Waleva na el watu wa waleva na lotu. Aya ola le ai fa pe na le olanga. Na le toso tu i tu o lowo langa. Pe a e tau mo fai a mo le ai. E te la tu lai le lotu. A ola le ai whaapea o laina i ale o langa. A o logo o langa wha o laina. A apa atu. O e ta tala le a oile a ai o lumanai. O le mena ta o le a ai o lumanai. O le tangata e le i maua le wha. O le tangala sa tia. A o le tangata na ola i le wha o le tanga ale ai wha vale valea.
A ole mana onga le ole atua tātou a apa atu. Oi le a ai o lumanai. Tatala le asini. Hallelujah. Ina ia whaola sea nganga. Sea nganga o saisaitia. Laile a aile a lumana. Ele i aile tala inga. Ele i maunga atu ele upua le atua. Ia whaamanuia le atua ia te oile nei taia. Ia ile anga le leie. Awa taru so ia uo waleba na ia e tera toa le mea e tasi na vesi. Se ia isi aso se ia isi. Mo se kaimia o ke pisi bea. Alu pe pisi. Alu pe pisi le la longi se ia o ina o maile wala au wale atua. Aya. Hallelujah. Fato a. Famatala tuspa ia malili. Bebela. Famunuia le atua le taia. Tala inga na Paulo. Masili wano ma Timoteo. Ma le loto o fia tele ina. Waba ai le tupu mai o leo langa au auna o Tesalonia. Leo langa mata uma leo langa. Ha fato tua o Tesalonia. Hallelujah. Praise God. Watu punga mai ai le tala inga mata ngofie a aya eleni. Wa fai ila to uma faa o a o. Fai ila to uma faa ta ita inga lelei. Hallelujah. Ina ua lato I loa lelei. Hallelujah. Ke riso le li ina fasa tauro ina. Hallelujah. Olona maliu tinga. Ole whaamanga lo ina leo a tātou wanga sala. So e maua lele leinga. Tātou te le lei ai. Malo tātou watua. I tātou o e sa whaale tō. Whātai whamunuia le atua ia te oil nei tai au. Mana bātu le atua ia na whamunuianga. Ona o Yesu. Amen. To God be the glory forever and ever. Amen. Manuia nei tai.